Arkadaşlar merhaba. Bugün Renault Clio'daki rüzgar sesi sorununu göstermek için bu videoyu çekiyorum. Aracım 2013 model, yaklaşık bir yıldır bende. Araçtan gayet memnunum ancak Clio kullanıcıları bilirler. Videoya ses geliyor mu bilemiyorum. Müziği falan kapattım iyice ama. Bu lanet ses genelde aracın sağ tarafından geliyor. Solda da var ama hızımız şu an çok fazla değil. 106 kilometre gidiyoruz. Ben bunun sebebini yetkili servise sorduğumda, daha doğrusu nasıl çözeriz diye sorduğumda, bana verdikleri cevap, aracı getiriyorsun, 2-3 gün bırakıyorsun, komple çıtaları sökülüyor, yalıtım yapılıyor gibi bir cevap oldu. Ben de şunu sordum doğal olarak, yani bu araç fabrika çıkışında niye bu işlemler yapılmadan gönderiliyor? Ve bana hepsinde olmuyor gibi bir geçiştirici bir cevap verdiler. Ben 2016-17 modelleri bilmiyorum ama daha öncesi olan modellerde bu problem var. YouTube'da birkaç video izledim. Bununla alakalı yine kullanıcıların sıkıntıları var. Sağdaki çıtayı söküp silikon tabancası daha güçlü şekilde yapıştıranlar var. Çözüm olduğunu bilmiyorum. Başka bir arkadaş ise daha geçenlerde gördüm. Sağ taraftaki çıtanın arasına bir kağıt sıkıştırıyor, ince bir kağıt. Ve sorunun çözüldüğünü söylüyor. Ne kadar çözmüştür, ne yapmıştır bilemiyorum. Fakat deneyeceğim. Eğer olumlu bir sonuç alırsak onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım ses videoya geliyordur. Gelmiyorsa bile Clio kullanıcıları ne kadar rahatsız edici bir ses olduğunu bilirler. Araçta bunun için açıkçası başka bir sıkıntı da yok. Çok severek kullanıyorum, isteyerek aldım. Bu problemi bilmiyordum gerçi alırken ama şehir içinde çok fazla sıkıntı olmasa da uzun yolda baş ağrısı yapabiliyor belli bir noktadan sonra. Dediğim gibi o arkadaşın çözümünü deneyip sizlerle paylaşacağım.